Ragazzi per la prima volta che se la vi fai la e se la vi rende dentro la mantina per guardare il cagallo vado venuto qua a sfuccare C'è non va giù C'è non va giù No Vai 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 Mamma ti metti un pochi profi Fai un pochetto Un pochetto Un pochetto Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Giatevi che ho pacchellanato Mamma mia che il bordino che ti ha conmoggi su Luca Pizzola Mamma mia che Mamma mia che ti ha fatto il cilalt che vuole Le resta tutta la zava nu oarta Pau C'è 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 E che stai? Che stai?